Anăk Đêga drei hlăm dôk tar ƀar lăn ala. Snăn Dega News anei čiăng hưn dah ƀiă kơ klei hruê 5 mlan 5 thŭn 2023. Hlăm čar Australia ñu tŭ ư leh hlăm prăk Việt Nam Cộng Hòa ñu mâo 2 đồng xu Yuăn pia. Snăn jing 2 đồng xu anei jing msĕ si Việt Nam Cộng sản phản đối ƀu brei ñu pia anăn klei blư̆ mnia ôh, kơ blei kơ kbiă ôh hlăm klei anei. Anăn jih jang drei ƀuh hlăm ti čar Việt Nam êlâo kơ thŭn 1975 dih mâo leh arăng pia anăn dua đảng, Đảng Cộng sản Việt Nam hăng Đảng Việt Nam Cộng Hòa. Anăn Đảng Việt Nam Cộng Hòa tui si kâo thâo anăn msĕ si arăng pia anăn Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu. Anăn Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu anei leh, êlâo kơ Tổng thống Nguyễn Thiệu leh pô anăn drei ƀuh dôk tui duah, dlăng lăng kơ klei pia anăn tiểu sử Việt Nam Cộng Hòa. Anăn klei blah ngă thŭn 1975 jing Nguyễn Văn Thiệu hĕ, leh anăn sa čô anăn hĕ, ñu tuyên bố ñu pia anăn brei mdlưh hĕ phao ktuang. Leh anăn đầu hàng. Snăn jing anei hĭn ñu pia anăn Việt Nam, Cộng sản Việt Nam ñu pia anăn cai trị ti anôk lăn Việt Nam, ti hlăm ta ala čar Việt Nam ñu pia lâm thời thôi. Anei hĭn msĕ si drei ƀuh brei mdih anăn msĕ si hruê 5 mlan 5 thŭn 2023 anăn ñu kbiă hriê hlăm 2 đồng xu hlăm prăk hrup hla kơ Việt Nam Cộng Hòa drei ƀuh. Anăn drei ƀuh anăn jing Việt Nam Cộng sản anei ñu phản đối. Anăn drei ƀuh anăn rup prăk anei. Anăn drei ƀuh rup prăk. Snăn. Anăn drei ƀuh anăn anăk Đêga drei mơ̆ng đưm đă ră êlâo dih drei ka mâo prăk biăng ôh, ƀiădah anăk Đêga drei mâo leh kơdriêk hlăm Tây Nguyên. Anăn hĭn drei msĕ si drei čiăng hlăm ayŏng adei hlăm čar Thái Lan, ƀiădah ƀơi Việt Nam, ƀiădah ƀơi Mi dih, drei čiăng bi mguôp jing sa hlăm jih jang anăk Đêga drei. Leh anăn drei čiăng bầu chọn anăk Đêga drei, čiăng hriê pô dưi ngă ayŏng khua, leh dưi ngă yang, leh dưi pô čih hră, leh pô djă ngăn, leh jih jang bruă pơkăn. Čiăng brei anăn čiăng tơdah pô anei anăn mâo klei rơngiă, mơdah mâo klei truh, leh mâo pô kŭm kăn tui tŏ tui. Snăn ih ƀuh anăn klei mơ̆ng hruê ñu pia Việt Nam Cộng Hòa ñu kbiă hriê prăk ñu. Ih ƀuh si ngă hlăm plei ai tiê ih mâo klei čiăng hiăp lem ƀuôn sang thâo mơ̆ hă? Kâo ƀuh bơni kơ ƀuôn sang ta. Ră anei jing kâo ƀuh anăn samơ̆ kâo anŏ ngă anăn kâo jing ƀu thâo lơi mơ̆n. Tơma bruă anei anăn bruă Yuăn ñu. Ñu pơkơdơ̆ng wĭt mơ̆n. Anăn ta čiăng anŏ tơña yơh ta čiăng lĕ. Pơkơdơ̆ng anăn. Ƀu lĕ Yuăn gah đảng Cộng sản ñu lĕ, ñu čiăng prăk ih, ƀu kơ mơnuih Cộng hòa, ƀu čiăng prăk kơ ih. Kơ čiăng prăk kơ anăn čiăng rup kơ, lăn ala kơ, wai lăng kơ mơ̆. Ñu anăn jing tơlơi ñu čem abih anăn čiăng kơ sa kơ ñu yơh ñu čem. Anai jing ñu jom hĭ bruă anăn. Ñu jom hĭ ñu lĕ tơlơi bruă anăn. Đơi anăn bruă kơ ñu hơdơ̆ng pơ lĕ kơ anăk Đêga ta. Đơi yơh. Hĭn jai, hĭn jai. Hĭn jai yơh. Anăn lah. Anăn kâo ƀuh kơ abih bang anăk plei pla ƀuôn sang ta. Kâo lăng mơ̆ng tơlơi ta lĕ ta ƀuh mơ̆ng đưm, ta đưm lŏ anăn ta ƀuh ta thâo. Anăk ƀuôn sang ta tŭk čang tŭk kuôn mơ̆n. Tơlơi duah, tơlơi lơngiê, tơlơi tơm dơr, tơm dơr. Tơlơi anŏ kơ prăk anŏ, tơlơi ƀing ñu hơ čong wĭt anŏ ƀing ñu anăn ta ƀuh anăn ƀĕ ta lĕ wĭt tơ. Samơ̆ anăk ƀuôn sang ta. Tơlơi lu lu anăk ƀuôn sang ta tŭk čang tŭk kuôn. Lĕ mơ̆ hing anăk čơreh ƀĕ ta. Ñu čiăng mơ̆ rup prăk rup ñu. Anăn jăm đơi yơh, tơlơi mơ̆ ñu khuă hĭ ta lĕ. Samơ̆ bruă Yuăn ñu anai ñu tŭk ngă mơ̆n anăn lah. Anăn anŏ ta čiăng ƀuh ta čiăng lĕ. Anai kâo jing ta kơmưh anai. Kâo kơ abih bang met wa khua mduôn đa čar Mi čar Prang. Bruă ta mơ̆ng đưm đă, đăm lui war hĭ ôh. Kâo čiăng pơmĭn yơh. Ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu hơi kơ thâo lăn ala ta, lăn Tây Nguyên ta, anăk čơreh ƀĕ ta. Đa đuaĭ ƀu čư̆, đa đuaĭ ƀă ê, đa dôk sang krư̆, đa dôk ƀuôn sang mơ̆ arăng mơ̆ hma, mơ̆ ai lŏn. Anăk čơreh ƀĕ ta hơdip anăn. Mâo brei sa hma anăn wĕ, ta lĕ hĭ, mâo anŏ hơdip. Ƀuh hma anăn thu mơ̆ tơ mă mơ̆ anăk ƀuôn sang, ƀuôn sang tŭk čang tŭk kuôn yơh. Yua kơ tơlơi sui mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ tŭk čang kuôn kơ bruă anai. Anăn pơjing tơlơi anŏ kơ lĕ anăn. Mơ̆ lĕ čăm ƀuah ñu hơi, ƀơi yơh kâo, kâo čiăng brei mơ̆ ih ƀiă kơ tơlơi tơña ih. Kăt ih čiăng kơ anăp anai brei ayŏng adei ta hlăm ƀơi Mi dih. Ñu klei ñu ngă bruă mơ̆ čiăng pơdjŏ ƀiă, čiăng pơtlaih anăk Đêga drei. Anai ta ƀuh leh anai hlăm ñu pia anăn Việt Nam Cộng Hòa ñu đuaĭ nao mơ̆ng thŭn 1975. Ƀơi anai hĭn mrâo ñu ƀuh ñu đĭ hlăm trang, ñu pia trang mạng xã hội anai ƀuh ngày mùng 5 tháng 5 ñu pia anăn năm 2023. Ñu arăng ñu ƀing Australia ñu tŭ ư leh mâo 2 đồng xu prăk ñu mâo hla kơ ñu. Drei ƀuh leh Việt Nam Cộng Hòa msĕ si đưm đă hlâo anăn êlâo kơ thŭn 1975 ñu mâo leh Tổng thống Nguyễn Thiệu leh Tổng thống Ngô Đình Diệm, Ngô Đình Nhu dih ñu lum ta yơh. Leh anăn ñu blah ngă. Anăn ta čiăng blă anai, pơ anăk Đêga drei. Anăk Đêga drei anŭn čang brơi nik, ih čang mơtă brơi, yôm thơ brơi ayŏng ta ƀuôn sang ta ƀơi Mi dih. Ta lĕ, anai kâo lĕ, anŭn kâo či lĕ mơ̆ng anai anŭn. Anai kâo lĕ, anai lĕ anai dơ̆ng mơ̆n. Tơdah anai arăng hmâo prăk, hmâo rup, hmâo lŏn ala yơh arăng anŭn. Tơ hmâo anŭn. Ƀu anăk čơreh ƀe ta. Anŭn lah. Anŭn kâo čang duah čang kơ ƀuh. Yua ta lĕ đuaĭ rai tơrai anŭn, anŭn ƀĕ kâo lĕ ƀu dơ̆ng mơ̆n anŭn. Mơ̆ tŭ yua kâo đuaĭ rai tơrai anŭn kơnang kơ UN Liên Hợp Quốc kâo. Čang kơ mơ̆ hrăm ar, hrăm gang djru pơ kâo tơm jing čai dŏ tơnai. Lu arăng mơ̆ng anai dŏ huĭ yơh anai. Tơ mơ̆ bruă anŭn mơ̆ tŭ anŭn ta, kâo lĕ anai anŭn. Pô lŏn ala ta met wa khŏm tuan ta dŏ pơ čar Mi čar Prang anŭn. Mơ̆ tơlơi gum gôp sa pran sa jua. Lĕ anŭn đĭ anai ƀu kơ prong dih anŭn mơ̆ tơlơi kâo, tơlơi khăp, tơlơi pap mơ̆ng arăng. UN Liên Hợp Quốc anŭn, quốc tế anŭn brơi ñu mơkra mơjing brơi. Brơi ƀơi tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, lu anăk čơreh ƀe arăng mă krư̆. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo, truh hĭ anai, hĭ anai anŭn lĕ, ñu lĕ tŭ ơ mơak anŭn. Hĭ anai lu dơ̆ng mă anăk ƀuôn sang ta. Ƀing dŏ sang krư̆ lĕ. Ƀu čang pơwĕt yơh lĕ, ƀing dŏ ƀơi sang krư̆. Tơ mơ̆ ƀing mrâo dơ̆ng mă, dơ̆ng čĕ thêm čŏ. Anŭn kâo ƀuh. Kâo čang kơ arăng mơkra, arăng djru ƀe brơi, mgang ƀe brơi, anăk ƀuôn sang. Anŭn tơlơi kâo čang kâo. Kâo čang mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, čang tê kơnar. Yua ta kâo rai Thái Lan, kâo ƀuh Thái Lan. Thái Lan hăng dlông mơ̆ tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ñu, tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆, tơlơi khăp, tơlơi pap ñu. Kâo čang lŏn ala ta hrup anŭn kâo čang. Brơi arăng mơkra brơi mơ̆ng kâo prong dih, mơ̆ng ƀing gơ̆ kơnong kơnăk anŭn mơkra mơjing brơi. Ƀiă lĕ tơlơi lĕ anai, ƀiă tơlơi bleh ngă hăng ñu hơi, tơlơi sua mă lŏn ala ñu hơi ôh. Ñu lĕ tơdah ñu lĕ ta phản động tŭ, tơdah ñu lĕ ta anŭn, phá rối tŭ, jăm ta tơmơ̆, Ơi Adai ñu ƀuh mơ̆n, ƀing ƀuôn sang ta thâo mơ̆n. Ta tơmơ̆ chống đối hăng ñu hơi ôh, tơmơ̆ sa phao kơtuang ôh. Čang kơ brơi arăng trŭn, rai mơ̆ kâo mơjing, anăk ƀuôn sang ta, snăn, brơi čang tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆. Brơi ƀơ̆ng huă ta čang hơdip mơ̆. Anăk ƀuôn sang ta, lu tơlơi čŏk hia ur mơkrao hĭ anai. Dŏ čang tơguan. Met wa khŏm tuan ta. Ƀing anai nao, ta treh, ƀing anŭn pơ dih nao, ta treh nao, yơh, anăk ƀuôn sang dŏ rơngot hning. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo čang. Snăn jing, tơ anai jing mơ̆ dua mta. Mta sa sa drei lač djŏ kơ tơlơi Việt Nam Cộng Hòa, anai hĭn ñu mơ̆ prăk leh, prăk leh hlăm 2 xu, 5 xu, msĕ si anŏ čar Australia, hlăm čar Úc anŭn, công nhận leh hlăm prăk anŭn. Ƀiădah Việt Nam, Cộng sản Việt Nam anŭn ƀu tŭ ư ôh, anŭn drei ƀuh leh kơdrêč kơ tơlơi thŭn 1975 dih. Cộng sản Việt Nam rai blah, hlăm čar Việt Nam miền Nam anai, wơ̆t kơ anăk lŏn anŭn hlăm anŭn mơ̆ čar Đêga ta, hlăm lima tỉnh Tây Nguyên. Anŭn pha kơ phung Việt Nam, Cộng sản Việt Nam, Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn anai hĭn msĕ si drei nao tal sa, pơ tal dua anŭn anai hĭn msĕ si, anai hĭn, mrông mơ̆ng mlan 1 dih truh hlăm mlan 4, mlan 5 anai. Drei ƀuh anŭn tui si arăng hưn dah anŭn jing đơ phung đuaĭ kơ tơlơi tơm juă ngă sat mơ̆ng čar Việt Nam dih, anăk Đêga mơ̆ng rơma kơ triệt tỉnh Tây Nguyên dih, mơ̆ng dih kơ 300 čô. Ƀiădah hlăm kâo mơ̆ mơ̆ ôh danh sách, hlăm đầy đủ jing pia. Ƀiădah tui si ƀuh danh sách hlăm mă braih kơtuă, mă braih mơkuač anŭn ñu mơ̆ mơ̆ tơl mơ̆ tŭm anŭn ôh. Anŭn anai hĭn ñu tia anŭn kơ ayŏng adơi čang yôm thưr kơ ayŏng adơi hlăm čih čang hlăm čar Mi dih. Lĕ lu kơpul. Đa anai hĭn kơ ƀuh tui hluai anŭn mơ̆ pă rơma kơpul ƀu dih. Hlăm čih čang anŭn kâo čang brơi čih čang lima kơpul jing sa. Drei mtlưh drei pô. Drei mtrŭn drei pô. Kơyua kơ ƀuôn sang. Anai hĭn anŭn, msĕ si phung Liên Hiệp Quốc ñu mơ̆ văn phòng ti anŭn, ti Bangkok. Anai anŭn msĕ si ñu mă bruă kơ tơlơi nhân đạo. Kơ tơlơi sự đàn áp, tơlơi tơm juă. Pơ ayŏng adơi ta ƀu dih msĕ si ih mơ̆n mơ̆ anai, kơ mơ̆ msĕ si mơčăm čang nao kơ hlăm čar Prang hă, hlăm tơm kăn hă, čang nao mdah hưn dah tơlơi tơm juă anŭn. Anŭn kâo khuyên ayŏng adơi Yuan pia khuyên. Wơ̆t kơ ayŏng adơi anai, ayŏng adơi dih msĕ mơ̆. Brơi ih mă čih čang hlăm danh sách ñu pia, phung Liên Hiệp Quốc mơ̆ văn phòng ti Bangkok anai, đơ phung mơ̆ quy chế anŭn. Laih anŭn čang mdah, hưn dah ti phung ñu pia anŭn hlăm čar gŭm dih. Hlăm čih čang tơlơi anŭn đuaĭ rai jing kơ tơlơi tơm juă ngă sat. Kâo ka tĭng ôh phung msĕ si mơ̆ ƀat. Lĕ kâo ka tĭng yap ôh phung msĕ si hlăk yua duah. Lĕ ka sơ wăn ôh anŭn. Lĕ ka mơ̆ kết quả, kâo čang phung mă mơ̆ kết quả anŭn. Čang brơi nao mdah, ñu mơ̆ dua lan. Lan tal sa. UN mơkra hơdră, čang mă, pŭ mă anăk Đêga drei, đĭ tŭ ư leh, phung mơ̆ ƀat leh anŭn, phung đaŏ quy chế leh anŭn. Čang ba nao čar mơkăn. Mă Canada, Phần Lan, mơdah anŭn tơm čar Mi. Anŭn tal sa, ih lan tal sa anŭn phung pia pia anŭn phung nhân đạo. Phung lan tal dua anŭn anăk Đêga drei lŭk tŭ hlăm čar Mi dih, mă čih čang danh sách phung mơ̆ đaŏ quy chế tơ anai hưn dah. Tơdah ih lĕ ƀu mơ̆ ôh tơlơi tơm juă ngă sat anăk Đêga drei tơ hlăm čar Việt Nam dih ih mdah hă. Dŭm čô. Ayŏng adơi drei đĭ tị nạn ƀơi anai mơ̆ quy chế ƀơi anai. Mă hồ sơ msĕ si kâo hồ sơ kâo, Alur Imin. Kâo mơ̆ čih, Yuan pia tên tuổi, năm sinh mơ̆ čih, lĕ số điện thoại kâo čih. Tơdah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam bi mtŭm rai dai ñu ƀu tŭ, ñu lĕ ƀu ư ôh, ñu lĕ ƀu djŏ ôh. Brơi arăng êmuh kâo mă số điện thoại kâo blŭ mbĭt hăng kâo. Djŏ mơ̆ hă? Kâo pô anai, leh tơlơi đuaĭ kơ tơlơi tơm juă ngă sat hlăm tơlơi đaŏ, mơdah hlăm tơlơi bruă hma, tơ lŏn ala anai. Kâo čang snăn jih jang phung mă bruă hlăm tơm dŏ Đêga drei dŏ hlăm čar Mi dih. Mrô sa, čar jing sa. Mrô dua, drei Iran. Hlăm tơlơi mă danh sách đơ phung đaŏ kơ čĕ anai, čang ñu pia anŭn mơdah hưn dah. Tơ Việt Nam ñu pơpia ñu ƀu ñu lĕ anŭn ƀu ƀuh tơm juă ngă đaŏ kơ sat anŭn Dega dih. Anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ dơ̆ng lu. Mrâo anai hĭn sĕ si mlan êlâo dih. Adih ƀuh laih. Kơ tơlơi ƀôn em tă, hrơi 21, mơ̆ng hrơi 20 truh 21, 22, 23. Jing hrơi anŭn jing hrơi phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ba tuh ia ƀu brŭ tơ anŏ hô ƀôn em tă. Anŭn ƀôn em tă phản đối anai hĭn tơ ƀuh mơ̆, ñu pia phổ biến nhất, ñu pia đài Hoa Kỳ ñu thưn tah mơ̆. Kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản ba asâo ƀĭ čê, laih anŭn kơ công an cơ động, laih các ban ngành, laih anŭn ñu pia dùi cui, laih anŭn thuốc xịt, xịt cay. Snăn ñu ƀuh laih anŭn ñu čăm phung mơnê, laih anŭn đa ba tian, đa ƀing hơđeh, đa phung mơnê anŭn pleh hơk ai, đa anŭn sa đao anŭn jing ƀuh yơh tơlơi ñu ngă sat tơk Dega dih. Snăn tơ ƀuh anŭn mơ̆ng trung ương truh địa phương ƀu mâo pô tŭ dưn, ƀu mâo pô tơlơi jăk phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn hĭn ñu čang brơi bằng chứng vật chứng, drơi mă bằng chứng, sĕ si tŭm čô, tŭm čô ih ƀâo, tŭm ƀâo čô. Đơ phung kơ riêk kơ Việt Nam dơ̆ng phung Tây Nguyên, dơ̆ng djuai hrĕt drơi. Mâo bằng ñu pia anŭn mâo hră, ñu pia quy chế laih. Ƀing quốc tế công nhận laih. Kơ tơlơi msĕ si ông A, ông B, ông C Yuan pia. Kơ tơlơi arăng tŭ ư laih, kơ tơlơi đuaĭ, kơ tơlơi ngă sat. Drơi mă danh sách anŭn tŭm tuh čô anŭn ba nao kơ hlăm văn phòng pô anai pô dih, čang brơi arăng thâo. Anŭn snăn mông čih laih, kâo mơ̆ lŏ kơ dŭm tơi, kâo brơi čih čang ayŏng adơi brơi mâo tơlơi sa ai hrăm bĭt. Laih anŭn čang brơi ih mâo mă bình luận kơ gŭ anŭn. Mơdah ja tơlơi mơ̆ blŭ ka mâo djăp ôh, srơi adơi mơ̆ blŭ mơdah hưn tah lŏ. Ƀuh nik anai hĭn đuaĭ kơñăm čang tơlơi mâo tơlơi dua êlan, êlan tal sa kơ tơlơi UN. Ñu ru, ñu phỏng vấn, laih ñu chọn lọc mơnuih mâo đaŏ quy chế, laih mơnuih mâo lĕ quy chế. Tal dua, êlan kơ anăk Dega drơi mă čih čang danh sách kơ tơlơi anăk Dega drơi đaŏ laih mơ̆ng thŭn 2013, thŭn 2013 truh anai. Snăn. Đaŏ laih anŭn čang hưn dah mơ̆, čang mâo djă tơngan sĕ si mơčăm mơdah pô mkăn. Anai, kâo mâo laih tơngan kâo anai, sĕ danh sách tơ phung dŏ tơ Thái Lan dih, tơlơi phung tơm juă ngă sat, kơnuk kơna tơm juă ngă sat anŭn. Tơdah ih ƀu tin anai, ih lăng mơ̆, sĕ si hồ sơ ñu anai. Suôt.